Salom. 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 Salom nopna Topa in mimal khat tekte tungah buaksuk ta hen. Tuni hun pen Bible Sunday hi inah, ni thupi mahmah khat siapa in hong pia kha ahih maninah, na mel lo kai ve tua sung teng. Na napi hiam pakham cin, na mah tung i ka ciang ki-um lo kai ve. Ang zan i zan pan kipan ka cing nuam inah, Topan damna hong pia hi. Halleluiah. A beisa kum paninah tuni lian mah inah hi lo. A beisa August Bible Sunday ni man siapan kei hun hong pia dah. Tua tun hong pia lele inah, ka pulpit ngah kum khat dawh ciang tuni ka bei khatna hong hi inah, kei ingin sialtak inah lungdam huai sa in, ka hun zong sawt cih tak a sawt ing hi cih. Na omna dan panin maw, kingin sa na koih leu cin hong hi ing hi. A hiam cih leh pawlpi a zin zong tam ahi ve. Pasian nasem zong li bang om ahih maninah, ei a dangte hun ngah ing cih zong a baih hi tuan nuam lo. Tua pen ahi, ahi mah ka pulak hi. Tua ahih maninah tuni-in hih hun thupi mahmah ngah kha ka hih maninah naktakpi in ka lungdam a, Lai Siangtho sial sang naupangte, Lai Siangtho sial teng le la teng ka ngaihsut ciangin zong hun thupi hi, i Lai Siangtho Sunday kituaksak in ta hi. Ciang tuni-in siapa i laihuannate zong ka lunggulhna khat hi. A hiam cih leh kisittel ing, Pasian kammal tua pen laihuan no khat hi ei. Kha lam laihuan no khat hi ei. Tua sungah maw hoih taka en leu cin, piangthak maw piangthak lo cih pen kitel mang ahi ve. Maw, a taktakin siapan tu ang sit ngingi ngai ve. En ngingi ngai ken en en kai ve. Aw, kisittelna khat hi. Maw, hi inah thupi sa ing. A hiam cih leh Lai Siangtho sungah suklutna om takteh khanlawhna kip hi, kei bang a len pawl ing. Khanlawhna a piangsak le a kipsak pen Kha Siangtho hi inah, tua Kha Siangtho in Pasian kammal tungtawna na sem hi cih pen ka san hi. Halleluiah. Eite in zong i sang hi. Halleluiah. Pasian Kha Siangtho in a kammal nosuaksak hi. Pasian Kha Siangtho in Pasian kammal Lai Siangtho pen ei mimal khat tek in a hun a hunin i lunggulhna bangin i sungah hong nosuaksak in an bangin hong dim hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tu zingsang ka phone teng lai et kawm, ka phone teng ka et leh Siapi Ngin En Cin maw, Sia Ngin En Cin hong nutsiat zapat mumat ka hih manin tawm bei ka tawl hong dam het lo ahi ve. Amah tawh kei kizom kha mahmah in a lai vai dah. In a kum zong tam. A dang in i Zo ZIV laibu bang pen aman a let lian a bawl lian. Mi khat tuni in lai tawh kisai mipil mah khat Zomi sungah hong nusia tuni hi ngeltel se hi. Hale tuni in ka mit limlang ka mangngilh hi in ka sin kham in ka mit hong vak le de. Halleluiah. Topa huih si ta maw. Halleluiah, halleluiah. Teci pannate zong naktakpi in tha ngah ing. I biakinn ah hih bang dan a pianthakna ahi zongin, cinatna pan damna ahi zongin, Topa lawnkhakna teci panna hong tam hong tam nak leh ning vet leng i hun pen nai ei biakinn hi le ningin i ut po ci kal leng mawtaw nei tek le liang e. Teci pang peuhmah ngaklah ci bang nei vet lo ing, hong om tak leh siapa in hun a piak nak leh hoih taka teci pangsak ing. Tu pen i pawlpi khai hong ompihna kilatna hi. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho nipi ahih manin tuni pen ut papoh soisei khol lo ni ahi ve. A ngeltel khat bilbel in maw. Ut papoh a teciak sei khol lo dan khat hi. Lai Siangtho mah kikum in Lai Siangtho mah pulak tung hiang. Hih nipi Sunday, Bible Sunday i cih tak ciangin i Kawlngam tawh i kizopna khat hong hi lingleng ahih manin tu laitak Bible Society ah a nasem pen ei mi mah hi in Sia Khoi Lam hi in i melsihte hi in amah tawh zong kei bang kilawm tam mai. Mi citak mahmah khat hi in hih nasepna tungtawn in Lai Siangtho a nei nai lo munte ah sponsor pia Lai Siangtho tawh ahi nasepna khat ahih manin hih tuni a Lai Siangtho Sunday ni a i ngah sumte zong a paing dan, a paingte a paing dan ahih manin tuni a na sumpite uh le tuni a i kikhopna i thaman in Lai Siangtho khen pawlpite a zaw deuh in a a pan i panpihna khat zong hi ci-in ah Lai Siangtho khen Bible study te i itna i lahna le i pahtawina i khut taklam tek le awn len leng, sanglap dih thawng hi le. Amen. Topa'n thupha hong pia tek ta hen. Hih Lai Siangtho vai i suing tak ciangin ah a Lai Siangtho pianzia, a hunzia pek pan kipan tangthu sut zong om in ah, Lai Siangtho bu tuzai tuzai a tangthu sasoi tawng te nong soi seih mai pi maw. Ang kei sang a siam zaw ziah siate tampi tak om in ah, ang kei tu lamang pa deuh tong in ah, Pasian Lai Siangtho, Pasian kammal kimakaihsak nuntakna, Pasian kammal tungah kinga nuntakna piangthakte i hi, i hihna. Lai Siangtho in ah ahi zahtan i nuntakna hong lam hiam cih, a ting a bup pia zong tawm maw taw, tawm eu khen ah kikum leng ko ta. Tuni ei bulphung pen Pasian Lai Siangtho, Pasian kammal ngenkhia in. Halleluiah. Hong zui vo le, Lai Siangtho, Pasian kammal genkhia in. I pau zaza tampi tak om ahi ve. A tute sungah Lai Siangtho tawh a kizawi kammal i pau khak ing. A hiam cih leh tua Lai Siangtho bu pen Pasian in hu a mop kammal ahih manin ah, hih Pasian kammal tungtawnin kinga in, hih Pasian kammal tungtawnin eite kithuhilh in, hih Pasian kammal tungtawnin i pawlpi kimakai in, i innkuan makai in, khat le khat kizom leng tu sungah nuntakna hu Pasian in piaksa thu hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho mu khat sial photphot dih tawng hi leh. Isaiah hong zui vo leh, hih khat hong zui vo leh. Isaiah 40 a neu 8. Lopa vul a, paak a pal hi, paak a pul hi. Ahi hangin Pasian thu kho tawntung ding hi. Ken ziang sial tawng hi, hih lai-ah. Lopate khang tu in ah puk zel, pulh zel, paakte khang in ah a hun ciang pulh zel, pulh zel. Ahi hang Pasian kammal, Pasian thu kip tawntung, kho tawntung in ah pulh ngei lo hi ci. Halleluiah. Late 119, a no, tang 105na sungah, na thu in kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Mate a lian 24, a no 35na ah, van le lei a mangthang ding hi, ka thu ahih leh a mangthang kei kei ding hi. Van le lei a mangthang ding hi, ka thu ahih leh a mangthang ngei kei ding hi. Vanpi leipi mangthang ing a, Pasian in hong it, kong it hi cih thu pen bei ngei lo hi ci. Vanpi leipi kihual mang ing a, koici ban om hi mah taleh, Pasian kammal in ah man hun nei ngei lo in ah, kip tawntung a, vantung dong a kinging, a kizangsei ing Pasian kammal hi. Tua kammal in eite tuni in ah a thak in ah hong vuk hen la, hong nosuak tak ta hen. Damtakin pai tawng maw. Damtakah i pai zo le kinawhna le ko kum tamte pawl i lung, i lu vai lak sei in maw. Halleluiah. Khatlawhna a om nangin ah, a beisa hun in ah England ngamah kum 1600 kim ing in ah Lai Siangtho bekbek mah tawh khatlawhna lianpi piang hi. Tua ciangin ah Lai Siangtho simna hong bei tak ciang, hong om nawn loh tak ciangin ah tu ngam le tu lei-ah le i ngamah kiamna hong om zel hi. Lai Siangtho luite sungah, Asa kumpipa a khan lai-in ah Israel mite le Judah mite sungah mialna lianpi tung in ah, minam buppi in ah, Pasian kin nawn lo in ah, bia nawn lo in ah, milimte, mualte, suangte, tuite, nate bia in ah, kiam cihtakin kiam in ah, ngal hauh cihtakin hau hi. Tua leh Asa kumpipa hong khan takteh, biakinnpi a et a, a et phatphat uh leh, Lai Siangtho bu, thukam Lai Siangtho bu a kiu khatah vui kai-ah a om kimu ci sung hi. Aw, amau in tel pah hi te. Aw, a nungta Pasian kammal thu, Pasian thukham thu, nuntakna hong pia Pasian thu pen awlmawh lo a, vui kaisak ahih manin khatlawhna om lo mah hi ci, amau kitelsa ni a tulai pana. Khangthakte Lai Siangtho hong teisa ding, hong kipansa ni a tulai paninah khatlawhna lianpi hong piang hi ci. Tua bang danah khatlawhna ka nei a, pianthakna ka nei a ti mite in Lai Siangtho i sim o le bel ahi lopi hi a. Khatlawhna a kip nangin dong Lai Siangtho sungah i kingak kul ahi. A taktakin maw, Lai Siangtho khatlawhna hong pia se a, nuntakna hong pia hi cih pen tuni, tu pen a zungah a soi nuam pian hi a. Tua maninah tuninah i Kawlngam ingin dong thu ngengen hi a. A beisa inah ka thungetna munah thu ka nget leh Kawlngam ingin khat hong suak bat ahi ve. Hong suak bat ang kei cu kei le ki-um kei bek kei ciang mah ki-um lo. Ki-um pha lo a koi cu a ip ci leh hih Kawlngam inga pian Kawlngam ngal a deina hanga thu i nget pen sanginah kilemna om nang, kilemna i cih sanginah Kawl mite inah khatlawhna lianpi pianga, kilamdanna lianpi pianga Kawlngam inah huzap khata khatlawhna pian nang cih thu ngen leng cih ka lungsiang suak ngei, hong suak e. Tule nunginah Full Gospel ah Sia David Lai inah kamnak takpi a soi a keng ngai ngi ngei kai ve. Kawlngam tenginah, makai panginah ken tubang tubang hi cin ken thu ngen lo ing. Amaute piangthaka Pasian tate hi a Kawlngam a kikhel nang thu ka ngen ci. O ka lungsim kituak bilbil ei ci kai ve. Ute naute, Topa kha khat inah khatlawhna lianpi piansak masiah Kawlngam bel kikhel ngei tuan lo ing. Topa Kha Siangtho in tua ciang a pian ing pen koici bang nilan khat tawh hong kei ing tu lamen ing hiang. A hiam cileh Kawl mite inah Pasian hih lai a nungta Lai Siangtho pen Pasian hih hi cih hong tel tak ciang i Kawlngam a mimal a tam pepente inah khatlawhna lianpi Pasian muhthakna hong neih nanginah tua ciang a siabo i om leh a manpha hi lai ing hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua manin a tunin hih Lai Siangtho inah khatlawhna le kilemna le khantohna le pawlpi kilemna le pawlpi khantohna hong piangsak hi cih Lai Siangtho bu tungah i kingak tak ciangin i veksekin a mimal khat tek a kip i hi ing hi. Topan minthanna ngah ta hen. Hale, tua hi leh i thuk kipat nanginah tua tawh kisai-in Pasian kammal bek mah pulak a nei. Pasian kammal genkhia in. Bang hang hiam cih leh nambat khatna, aman mawhna hong phawksak hi ci. Hih Lai Siangtho in i mawhna hong phawksak hi ci. Sawltak a lian 2 a no 14 ah Peter inah Pentecost ni Kha Siangtho kibuak zawh tak cianginah Peter inah sermon a saupi nei ahi ve. Sawtpi nei ahi ve. A Lai Siangtho sial ding bel sawt lei taw inah Peter inah hih lai-ah a lian 14 pan 38 ciangah Peter in sermon a nei ziahziah a lamdandan. Nidanga ngasa beng, Lai Siangtho sang a kah zong hi mel lo. Jesu nung kum sum hong a zui ziau khat in tang Lai Siangtho sung kammal tengte pulak ziahziah, pulak ziahziah. Jonah hun lai peka Jonah i lo. Tang Lai Siangtho, Jonah hun lai pek ziau pek lai peka, Kha Siangtho kibuak ing teng. Hun nungnung ni ciang le ni nungnung ni ciang na tate tungah, na pate tungah, pitekte tungah ka kha ka buak ing ci zong. Pitekte in mangman ing ci zong. Tu teng sem ngen to ziahziah na tu leh Topa Jesu hong pai ing teng sem po tangthu teng sem a paina teng sem tangthu a sut inah hun sawtpi sermon na pia inah mi 3000 kikhelin mite in lau inah lamdang sa inah, aw, tua hi leh kote inah bang hih ding ko hiam? Peter te nungzuite khia ki-ap uh hi. Tua Peter inah a ngen thu pen bang hiam cih leh leitung thu tatuamte zawi ka kaih lo a man. Hi la i nasepna sate hong sul ya kam sosoi cih om lo. Kote pen, tubang tubang a Jesu tawh nungtate zong Jesu saltakte hong ticia ama za hongte ama tavuan sosoi se lo hi. Aman Lai Siangtho thu tangthu sut to hi. Halleluiah. Peter i a pulak nop pen Lai Siangtho ahi ve. Tuni a kamsoi na ngai leu cin maw tam maw. Lai Siangtho a lui sung a teng nak pen phok lak to inah soi to hi ci. Mite piangthak uh hi ci. Tuni in tu laitakinah Pasian nasem keimah pan khem nei. i omdan pen, USA kong tun ka lungsim omdan pen, I think, ei le ei nuntak sawm a Lai Siangtho pan a nuntak sawm sangin mi khat i kampau ngaih cihtak ngai a tu tawh a nungta ing. Tu tawh tha lak cih dan pian bang lak sawm hi ve. Ai a, khat i sermon a zak nop, a zak nop, nga ngai, nga ngai, nga ngai. Lai Siangtho thu ngaite bek na hi kei un ci. Thu a ngaite bek hi un. A nungtate hi un ci. Tua manin Peter in hih lai-ah sermon na piak takte, a sermon na sungah a dang tampi a, ama i, kei tu bang, kei sawltakte ing, ama degree, ama i guaite soi lo ahih man. Pasian thu soi ahih man. Halleluiah. Lai Siangtho thu sut citak sut to. Tua manin mi tuni-in mi in 3000 pianthakna nei hi. Kha Siangtho in a tanglai a Lai Siangtho teng soitosak a, pilna nguan a tu tawh a pulak takte Pasian lungdam ahih manin khatlawhna om hi lel hi. Na ngen, na pulak kheh kammal sungah Pasian thu in, tu-in Pasian a lung a dam dak la, tu la mite in piangthak. Pasian thu i soi takte mite in phattuamna neih nang le Jesu mite in a muhthak nang ahih nak le tu pen sermon kicing hi. Kei kicinna, kei hatna, kei pilna, kei hoihna teng le i pawlpi hatna teng sosoi nang Pasian pulpit bawl hi lo ve. Tu-in a ei Pasian nasemte zong hi lo ve. Tua ni hih USA ngam sungah tu laitak pawlpi kidem e. Pawlpi kidem. Pasian kammal a nungta in mite nuntakpih ing, tu pen a thupi pen hi. Mawhna kiphawksak Pasian kammal. Peter kammal pen Lai Siangtho lui vive ve. Tute in mawhna kiphawksak in Kha Siangtho in na sem ahih manin mite in okay, okay, okay ci-in amau le amau kisoi in, kina khat in, kisittel in, Kha Siangtho sittel ahih manin Jesu pen Honpa Ngumpa a sang mihing 3000 pan 5000 bang tuni in tui kiphum hi ci. Tua man tuni in i pianthakna le i nuntakna in lawp ziauziauna zong hi khol lo ing in, tua sang Lai Siangtho tungtawn a hong khoihkhakna tungtawn a nuntakna hi ing hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Ka pulak nuam ah, i pianthakna Lai Siangtho let bulpi nih le sum bek i nei kha hiam? Tua hi. Tu lo ba mi lamtah cia mi, ka lawmpan tetti pang ei zong kei zong cih ta pawl tawh bil hi sei lo. Nang Pasian kammal hopihna ahi zong Lai Siangtho na sial ciang kei mawh na ing ci na kitelna a om hiam? Tua pen a thupi mahmah. Tu-in Pasian in a hu hong mopsa hi Lai Siangtho. Maw, tua teng, tua teng, tua in tek ka soi pen Saul Lai Siangtho sungah Peter nak takpi a Lai Siangtho lui pen sut to deuhdeuh ahih manin Kha Siangtho a lungdam ahih manin tu la pianthakna lianpi, khatlawhna lianpi hong piang hi. Tuni in i pawlpi nong tu bang mah in Pasian nasemte in tia siapa ahihte dan mah in Lai Siangtho kisittelna nei leng maw, a khatlawhna a la lamdan nuam i sak lo hang i sungah nuntakna hong piang hi. A nihna, Lai Siangtho Pasian kammal in upna i bulpi in a nakpi hi ci. Roma Lai Siangtho a lian 10 a no 17 ah, tua bangin upna in thuzakna panin hong piang a, thuzakna in Pasian kammal panin a hong piang hi. Pasian kammal zakna panin ngupna piang ci. Tua le Pasian kammal pulak het kei leng ngupna ciang om thei diam? Om thei dong e. Tua manin i bangkua sung pan kipan i pawlpi sungah Pasian thu, lungdamna thu, ngupna thu mah soi zikin nei leng tu pen i Lai Siangtho pen i nuntakna i a bulpi hi hi ci. Topa'n minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho in upna a pianna i a zungpi, a bulpi hi Lai Siangtho in. A thumna ah sianthona piangsak hi ci. Korintu a lian masa, Korintu nihna a lian 7 a no 1 ah, kong itte aw, hih kamciamte i neih khit nungsangin pumpi le kha a buaisak khempeuh panin ei le ei kisiangsakin Pasian zahtakna tawh sianthona ah bukimin om ni. Tua Pasian kammal in eite i sungah sianthona hong pia hi ci. Lungtang sianthona. Hih pen sia hi, hih pen pha hi, hih pen hoih hi, hih pen tuci cih khentel theihna pen Lai Siangtho sungah om hi ci. Tua danin Lai Siangtho i sim i sim leh i lungtang sungah sianthona hong piang hi ci. Tunin sumpi ka khia diam, ka khia diam? Tunin 11 ka pia, piak mah maw, man maw, man lo cih mingungte pawl i sungah hong om nawn lo hi ci. Tua Pasian nasemte it huai, it huai lo a, mizawngte hehpih huai a, hehpih huai lo a, tua ngupna ngah nai lote soi kul maw, soi kul lo cih khentat theih lohnate hong om nawn lo hi ci. Lai Siangtho na sim leh gupkhiatna suaihna sung panin hong ful tantan hi. Lai Siangtho na sim tawntung leh mite hehpih huaisakna hong suak hi. Lai Siangtho na sim leh Pasian nasemte itna hong luang hi. Tua ban Pasian nasemte Lai Siangtho bulphuh ma i nuntak leh i sung pan a dang i soi sangin ah mite gupkhiatna ngah nang, mite in mawhna sung pan a suahtak nang, mite in vantung a tun nang, tu bek mah i lungtang hong luang hi. Tute in ah bang soi hiam cih leh Pasian kammal sung pan ah hong piang ahi hi. Tua manin ah hih lai-ah Pasian hong itna thu tampi sei khin ta i hih manin tuate khempeuh in ah eite sianthona, lungtang sianthona hong guan hi ci. Huate it ding maw, it lo ding cih hongte lung a ngaih kul lo hi. Lai Siangtho in bang ci? Lai Siangtho in na ngalte na it in ci. Tua manin Lai Siangtho in i simsim nak leh huate it huai a, huate tua tungin ah bangmah hih kei vua ci bang a suk le dehte hong om nawn lo. Lai Siangtho sim le cin maw, a beisa na ngaih ngil lo tawh ngaih sei, ngaih le seihna hong piang mimiau sei ei. Bang hang cih leh Pasian Lai Siangtho, Pasian i hong mopsa hi. Itna deih ten Lai Siangtho sial un. Na deih loh, na ut loh pipi na, na sungah itna hong piang a. A beisa hun a, tuate innkuan, tuate deuh na cicih teng zong itna hong luang daldal le ding, hong luang le ding ei. Today Lai Siangtho kimakaisak lo i cianga i ngaih loh pawl, i ngaih deuh pawl khen sum bang suah sei bang maw. Pasian khan hong makai lo. Mansa ni bole. A man le man lo cia lai huanna om hi tua no in maw. Eima khentatna. Tua manin ah hih lah Pasian kammal in eite hong siangsak hi ci. Kei pen kua ka hiam hong siangsak hi. Kei pen Pasian ta ing, teci bang khin pa, hih ci bangah om ing a, ka omna mun koi lai hiam cih a kitelsak a Pasian kammal hi. Tu Pasian kammal pen Kha Siangtho in hong zot taka hong hih tak cia Pasian khan hih Lai Siangtho mah hong pulaksak hi. Kei pen kua ka hiam? Maw, kei kua ka hiam? I lungtang tu a siang lona, kei naina sem ka hiam? Kei a ing a ki-ap ka hiam? Kei kua ka hiam? Kei mun phiat ba ki-ap tena, kei mun phiat ing, kei piada ki-ap ka leh, piada sungah lungkim mahmah lel ding ai. Piada khat cina upate vaihawm hong i tuh toto le bang lem nawn lo maw. Buai em em na om nuam mai tu. Tedim ah AG pawlpi ah piada sawtpi e lo, upa sawtpi a sem khat meltheihte khat om ai ve. Tute a tawpnate u pawlpi siaten hehpih huaisa ina piada guan sasum sang aite piada sem o cin upat a khawl ciang piada sem. Piada khat in pen pawlpi vai pen tel pia tel aite maw. Upate hat lohna siate ngin na lohna tel a tel mahmah e. I pawlpi tua piada teng lungkim lo lauhuai pen ing ai. Tua le amah a lupna pana mun khat lum kiukiau in amah a pam tengah biazi biakinn a nuai khan inah upa teng meeting khan om inah amah a nung deuh a lum hi ciat inah upa teng in meeting bawl in thuak nong kinial si. Amah a lupna pan huh phei zel ci hi ve. Tua na thukhen bel tua hun laitakah ko hun lai a tute hi te huh phei zel ci hi ve. Lawmte lawmpa dik kei se cina pawlkhat ten a tua na ci uh le tu upapi khat pen piada on koih dah ve hua a ci pawlkhat om hi ve. Ka cihna piada ten piada i hihna tel sinsen ing. Aina Sunday school siamah ten Sunday school siamah i hihna tel sinsen ing. Siate na siate i hihna tel sin i kitel sinsenna tawh Khazih pawlpi a lam ing hi ang ei. Halleluiah. Kitel lo pipiang a upa pipiang kei upa ka sep sawt ta cia siate dinmun aw ka mawng sosoi lo ing. Ka siangthoi tui. Hih pulpit pen Pasian nasemte pulpit ahi. Pasian nasemte mun. Ei upate a za hih pawlpi nuntakna a piang ing a nek tui dawn sum le pai vai bang vai inn vai lo vaite. Numanen Lai Siangtho en citcet leng maw i dinmun hong siangsak ahi. I ngaihsutna hong siangsak ngai ve. Halleluiah. Tua vai tawh kisai tam soi nawn lo tawng inah. Nupite dong Lai Siangtho sesial dau cin maw. Na lawmpate uh i tungah na za tung dan hilh kul sese lo ing. Kuate buai hiam cih leh Lai Siangtho a sial tum teng lo a a luteite lauhuai hi ve. Lai Siangtho sesial leng maw Kha Siangtho in hong nel cin kiletsak nang sangah kiniamsak nang hong om deuhdeuh ing ahi ve. Sum om het lo le zong a lawmpate tungah tua tung i bil ting o ci aw ting hi lo inah thu ngen a khuk din leu cin Lai Siangtho banga na ngamtat uh leh Kha Siangtho nuam hong sa inga hong huh pah lel ding hi. Tuni ei tu hi khol lo inah sum om o leh i lawmpate kawk phei pah. Lai Siangtho sial leng i dinmun hong kicin. Tua bangman pasalten zong Numeite pen ka zi tah cia simmawh bawlmang, vuakmang zong hi tuan lo ei ve. Dop mahmah i ngaih kiang hong om ei ve. Mah tawh, khat le khat tek mawhna a kimaisak tek ing a. Lai Siangtho tungtawnin innkuan kilam ngiang. Leitung upadite sangin ah hih Lai Siangtho tungtawnin innkuan kilam ngiang. I pawlpi zong tua bang man kilam leng Kha Siangtho lungdam zaw hi. Halleluiah. A ngiam tu le Pasian humopsa hi. Hih tungtawnin ah i pawlpi innkuan i minamte lamto ngiang. Halleluiah. Hih in ah sianthona cih ciangin ah hek le tat bek hi lo, dinmun sianthona zong a soi hi. Lai Siangtho i sim a, i sim a, i sim a leh kei kua ka hiam cih i kitel tak leh i omna tekah, i munmun tekah hong nuam ing a, Pasian mai zong hong nuam ing a, tun khantohna lianpi piang hi. Pasian kammal Lai Siangtho in ah nambat lina khamuanna hong pia hi ci ve. Emaw, lunghimawh sulhsulh ci bang, ka piangsak hiam cia a buai phulhphulh sei pian om hi ve maw? A om lo vette lah ap cip hi ve ding ahi ve. A tawmkhat a lunghimawh seuhseuh, lunghimawh pian a i om le bel a khangto nam hi ta. Lai Siangtho sial le sial lo, phamawhsa nawn lo, i om mang le bel i zei nawn lo. Lai Siangtho sial ing, i lungkim lohna koi bang a cih leh i dottingte dong ing. Hih lai-ah Johan masa a lian 5 a neu 13 ah khamuanna, ngupngah kitelna hong pia Lai Siangtho hi. Ngupngah kitelna hong pia mi hi lo hi. Khat poi crusade bawl hanga ngupngah kitel, amaute Lai Siangtho sialkheh pulak kammalte tungah a kingangte hi hang. Hih lai-ah Pasian Tapa min a um note in maw, hong zui sin vua. Pasian Tapa min a um note in nuntak tawntungna na neihna uh na theih nadingun na tung uhah hihte kong ngelh zo hi. Mi khat in ah piangthak ka hiam, nuntak tawntungna nei ka hiam, nei lo ka hiam cih lungbuai a om leh Lai Siangtho sungah Johan in ken ka at khin ta hi a ci dan ahi. Hih Lai Siangtho in ah mi khat pen piangthak, piangthak lo cih pen Lai Siangtho i simna tungtawnin ah i nuntakna hong haih siang ing Lai Siangtho ahihna. Hih Lai Siangtho bek man khamuanna hong pia ahihna tuni-in a pulak hi hang. Topa'n minthanna ngah ta hen. Hehnepna hong pia hi ci. A ngana maw? Hehnepna hong pia hi ci. Hong hehnem hi ci Lai Siangtho in ah. Leitungah kihehnepna nam tampi tak i zang hi. Nungin dong sia, Suangzang ka siamah nu, kei bang pen ka it mahmah khat tuni hong kihel zo lo kha in ah. Siamah zam pai in ah hehnem, an, i nong ah, an, a nekpih tawh bang tawh tuni dong ciang nepna. I sih ciang i nute, i pate hong pai ciang i sih ciang kihehnepna. Leitungah kihehnepna tampi tak, puan a kileisak tawh bang tawh bang tawh kihehnepna tampi tak om hi. Ka sangkah lai-in ah ka pu, ka pianna pu hong si in ah, ka lawmte khat in san pan ah, ka pu bo pa mah misa ha meng ci in tu tong sem ahi ve. A tu tawh la i kah la khawl thei tuan sam lo maw. Yang tanglai nute pate kihehnepna cin, kisiatvahna cin, zubel hong tawi in ah, niangci hong kitawi in ah, za hong kipuak in ah, nupite tuibuk hong kipia in ah, ai ciang kong vehna ciang, kong hehnepna, kong siatvahna kici in ah, vante nate kitawi hi. A dang in ah, piangthaksa i zongin, piangthak nai lote i zongin, i teling in ah, Pasian ngam sungah, Pasian huang sungah kihehnepna cingtak pen tua nate tungah kip zo tuan lo hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah Thessaloni masa a lian 4 a neu 18 ah, tu ahih ciangin hih thute tawh khat le khat na kihehnem un. Tua Lai Siangtho in tuangte. Tua leh hih thute cih bang hiam tua a nunglam tawm paipak leng. Tua ahih ciangin Khazih sungah a sisa mite hong tho masa ding hi. Laktohna maw, rapture hong soi hi. Tua khit ciangin a nungta lai eite amaute tawh huih lakah Topa dawn dingin mei tungah hong kilato ding hi. Tua ciangin Topa tawh eite i omkhawm tawntung ding hi. Tua ahih ciangin hih thute a cih tua kong sialte hi. Hih thute tawh note khat le khat na kihehnem un. Leitung ahih manin kahna, dahna, mite bawlsiatna, dona, sihna ahi zongin, sihna lamdang ahi zongin leitungah bei thei lo hi. Paul hun, ama hun lai pek pan. A en ute naute aw, hehnepna man taktak ahih leh Jesu Khazih ni khat ni ciangin ah van kimlai hong pai ing a, laktohna hong om ing a, rapture hong tung ing a. Tu lai-ah eite sangin tua a si masate paito masa ing a, eite in ah tua zawh ciangin amaute tawh a mangkhawm dingin i pai ing hi. Hih thute tawh na kihehnem un ci. Tua man kihehnepna man tak pen hih leitungah tu laitakin buaina tampi tak om. I nu tawh i kikhenna, i pa tawh i kikhenna, i unau tawh, i zi tawh, i ta tawh, leitung pen kitapzanna mun. Tuate kawmah eite om ih manin ah Paul in ah ai ci, hih thute tawh na kihehnem un. Leitung nate tawh kihehnep pen ting zo lo manin Pasian kammal mah tawh na kihehnem un a ci dan ahi ve. Ni khat nite eite leitung a luahte ing hi lo hi hang. Leitung pen eite luang a Pasian koih hi lo in ah, dawimangpa ing a bawl hi in ah, tuate kawmah ei om kha in ah, Khazih meivak tawh tuni eite a vak kiukiute hi hang. Leitung a luangpa pen eite hi lo, leitung hong luah nuam beek lo hi hang. Eite luah ing a, hong bawlsak Pa Pasian hong bawlsak ama vantung ngam thu in ah, eite sungah hong teng a, saici ban hong ten tak ciangin ah, tuate tawh kihehnem zaw un. Tua Jesu pen ni khat ni ciangin hong pai kik ding a, hih lai-ah a it a tate hong la to ding a, van kimlai hong la ing in ah, tu tak ciangin ah vantungah eite mo Pasian tuuno mopawi tak i om ing a, i kihel ing a, a tawntungin i mangkhawm ing a, tu thute tawh na kihehnem. Leitung a luah ingte hi hang, eite a thokik ingte hi hang a cih bangin, ute naute, tu laitakin ah lunglenna, khuangaihna tampi, nguallelhna tampi i nei zongin, ni khat ni ciang eite pen hih leitung sazian tawh a kipsuakte hi loin, hong pai lai kumpi ngam in ah eite hong dawnin tua thu tawh eite a kihehnem ingte cih Lai Siangtho hi hong paipih nop hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Manda dawn hang ei. A thu lukna ah thuman thutak hi ci. Sawltak a lian 17 a no 10 ah, Thessalonika mite sangin Berea khua mite in a nampi tat zaw uh hi. A hangin lawptakin thupuak thu ngai uh a, Paul thungente a man a hiam ci-in nisimin Lai Siangtho a encian uh hi ci. Hih lai-ah thuman thutak Lai Siangtho, thuman thutak Lai Siangtho koih ing hi hang. Maw taw, tu laitakin ah leitungah upadi tampi tak om. USA nong upadi tuatuam nei hang. A na nam a na phuai sin a tuatuam nei hang. Koi man pen ci i kitelna, i kitehna in Lai Siangtho hisak hi hang a ci ahi ve. Kitenna vai-ah, nu le pa vai-ah, innsung kimakaihna vai-ah, vai tuatuamte sem pua Lai Siangtho pen thuman thutakin na zang un i za ding ahi ve. Tu-in ah hong pai hi. Thuman thutak hong lak hi ci. Hih lai-ah Thessalonika mi pawlpite om in ah, tuate sangin ah Berea pawlpite nampi zaw hi ci. A hiam cih leh Paul i thungen vantung thu, Lai Siangtho thu, vantung thu, ngupna thu a pulak tak ciangin, amaute pen mipilte ahih manin ah Berea khua mite in ah Paul kampau Lai Siangtho pen man maw man lo cin amau Lai Siangtho sittel uh hi ci. Tu a sittelna amau khantohna nei hi ci. Tua ciangin ah Lai Siangtho sim ngiatngiat a nuntakna pen ai cia nampi lungsim hi ci. Tuni i Zomite Topan lamsang cin didiang la lam la lam lelin Lai Siangtho sial nuam nawn loin, laibu la sim nawn nuam nawn, tua ci om mang hi ve. Ang i la Berea khua pawlpite pen Lai Siangtho in nampi lungsim nei hi ci. A hang Lai Siangtho pen man maw man lo ci. Tua pan ahih nak leh man hi lel, tua cih bang damte tua nungta hi ci maw. Aw, tua pa hi leh amah speaker in amah i pen man lel, tua cihte pawl hong ahi zong om baih ang. Ka soi nop ah Lai Siangtho sungah i nuntak tak ciangin pawlpi siate ahi zongin, hong pai siate ahi zongin, mi khat peuh in a zak kammalte man maw man lo cih pen Lai Siangtho sungah encian lecin tu-in ah na nampitna le na khantohna lianpi hong suaksak hi ci. Topan minthanna ngah ta hen. Korea pawlpi hi zahta khanna pen amau Lai Siangtho et cih takah en ci, paupi in sei, naktakpi in sei tawi na. Tu leh pawlpi lian khat bangah hun zang i bang pen mi a pualam pan amau naksap lo ci. Amau siat teng i tabaw taza mah tawh a mite vak zaw. Tua bang dana amau a tam pai zaw hi. Mi khat peuh a sap nak leh zong, a sap leh, tua nen na thungen ding bang hiam? Auh lai teng ngen khawl lai ve. Tu nei zaw hun zang kei zang i ut peuh soi mai, nuam bilbil lai ve. Ang amau cuangte peuh khoi takin na sermon ding, na auh lai ding teng pia khawl in hi lian ahi ve. Tua piak a pia khol thei lo teng zong hun zangsak khol lo hi leh kilawm ahi. Tu leh hun zang a man tak ciangin ah pastor counseling, pastor a tuam om. Pasian nasem veve. Pastor maw, man maw man lo, a sittel pawlkhat om ci hi ve. Tuni ei kisittel mel lo, a biksak a hoihsak in mai. Inn tung leng a lungkim tak maw la kitel mel nawn lo. Amah hun zangin ah a khan a pai lian, mihing thum hong li hong bang om ci, tuten sia tuni na hun zat, tua kammal na zat pen koi lai pan hiam? Koi ci dan a laksa hiam, tu hun tawh kituak mah hiam? Hong soi le en cin, hoih tu banga sittel ahi ve. Tua Pasian kammal kisittel ahi cianga Pasian a lungdam hi ve. Tunin ken cia hun zang hi veng. Tua ka hun zat Lai Siangtho kong sial teng a tepteh lian liante in na om un nana inn a na kikum tangtang le ciang tu ka zak le ciang ka lungdam hei hai le ling ahi ve. Aw hi maw ci khat maw. Aw sia tua na hun zat nuam ei maw tawng ci le i lungkim pai hen an hi ve. Pasian kammal sittelna mun, Pasian kammal kisittelna munah i mite i itna hi a, man maw man lo i sittel ing ahi ahi ve. Tua manin ah Beria mite in ah Pasian kammal sittel uh hi ci. Sittel uh hi ci. Thuman thutak deih uh hi ci. Tua pen Pasian kammal sungah om hi ci. Lai Siangtho sim peuhpeuh pen i pawlpi in ah pan dih tawng ei. Lai Siangtho sim cia sim ing. Nasem dang nasem hi uh ci. A zang nai bawl ing in ah na nasep nang uh. Aya, aya. Sidul maw aya. Nei tek nei ve maw, nai tua ka ling nai, ka ling nei tek nei maw. Ang Lai Siangtho sim ing le thuget hun ing zong suai khawm leu cin nuam ing ai ve. Nai lang peuhmah tui le inn a, inn ang vak a mang ei. Bilong ting zaw lo khan um mawh lai veng aw. Ka takpi tua pen. Hun khat lai in ah lawmte khat i a soi khat ka zak. Zangkong ah Men Fellowship ci in ah papi teng kipawlkhopna min ah. Tute in ah ei pen, ei pawl pen Men Fellowship pen mehbawl i sung in maw taw. Mehbawl a zang ve, mehbawl hi ve i ziau le in ah tu a sen niam lei lawm sen ah. Pawlpi liante Men Fellowship a zang a zang hiam cin a pianna Singapore lam pan ahi ve. Pawlpi lian mahmah panin tua bangmah company a na sem tam ahih tak ciangin papite pai man nawn lo. A pai man nawn loh tak ciangin Lai Siangtho siam pawlkhatte kiphuaih sin a papi kipawlna ci neihsak in kimu nai lang hong kimu tuah zen tu lai-ah Lai Siangtho sinpih in ah ngupna thu soipih ahi ve. Tu hi ngai ve. Biakinn hong pai man lote kaihkhopna dan amau tuat ahi ve. Tua le tu lai-ah kua ka lawmte khat hi vaw. Pasian nasem ka pai in ah Zangkong ah koi lai hiam ah hotel khat a om in ah ka pai leh amau pen ni khat nipi khat a vei khat a neihna hi in ah company paisian vive 20, 30 bang hong tung hiathiat ngen in laibu khat tek et in ah laibu sial in ah tetti pang in ah kei tua tung in ah tua tungsa in ah Lai Siangtho chapter 25 sial in a ci tawh 10 hong te tawm bawl hi te chapter a neu a lian 10 pan 15 kei ka sial hi. Cih bang bia tetti pang mang ci tute pen Pasian nasem zong hi lo. Company a nasemte amau Lai Siangtho sial cih tak a sial, sim cih tak a sim, sial zong sial, zong sim zong sim ka kawm. Hi in ah company paisian pipi tan amau Lai Siangtho sial tangtang in tu tawh nuntakna piang amah hi cih bang amau tetti a papang ahi ve. Tua manin ah ka ngaihsut ciangin ah kei suan nang kilawm uh liangin ei Zomite i pianthak zah sawt in ah a zang tuni dong ciang mah a mi nuai khat a nasep pen kigum tangtang lai zong hi ve. Mi nuai a nasep pian ve company nasep. Zian lai Sia Pau pian a hun tat del a hiam cih leh a makai lam zong lunggulh a ci cih dang zong ahi mai. A makai deuh lam a usi lam hong zong hong lungngai un tute tawh a kizom mite in a ci tua hi ve. Tua tak ciangin hih lai-ah Pasian thu man maw man lo Lai Siangtho entel mahmah ahih manin ah amau nasepna company ah zong Topan khatlohna lianpi piangsak in ah, lawpna lianpi piangsak in ah, khantohna lianpi piangsak hi. Tua manin ah Lai Siangtho in ah thuman thutak hong lak ing. Hih pen man maw man lo cih pen eite i kinial sang Lai Siangtho cihna khat sungah thu ngen hi leng Pasian hong hilhna khat hong piang hi cih a soi nuam hi hang ei. A sagihna ah, a tawpna ah pianthakna le suahkikna hong pia hi ci. Lai Siangtho hangin ah pianthakna piang hi ci. Tua lai ciang crusade kisam in ah Sia Bin Thang pa i sapna loin, tupa loin bel khat lawhna piang zo nawn ci hong vive. Tu pen a simsam ah a kikiam hi hang. Mi tungah a kingai ta hi hang. A simsam tu pen pawlpi Tuiphum area a kuakua a kipiang saksak ten ah tu bang pian a nei ta hi. Pawlpi khat sungah, ngam khat sungah ni khat hong nih hong bek Pasian kammal a soi sei bang koih in ah tute aw vive ngai nuam khin hi. Tu pen i luan dan in pianthakna taktak i cih pen Lai Siangtho tungtawn a pianthakna a neite kip lingleng hi. Tua manin Lai Siangtho pen ka pianthakna Lai Siangtho Pasian hong hopihna hi cih na let kinken Lai Siangtho pen sim kinken in na lupsial na khatlawhsial sim zel le cin tun tha tampi hong piang hi. Kei bel ka pianthakna ken ci kai ding ken ci ting bang ka pianthakna pen Efet a lian 2 a no 8 lam 9, 72 kum Thalmual Youth Leadership tuiphum sungah ka om lai hi. Khangno makai kei pai. Tua la siate tun om lo tam mah ta. Hinah tu hung pana tua kammal tawh a piangthak hi. Tua mah pen zak nop sa pen hi. Tua man ka nuntakna thang dim pen ahi ve. Halleluiah. Tua pen ute naute na pianthakna kammal Lai Siangtho om hiam? Kisintel dih tawng. Om mel lo kha papai le bel sawt ciang deihna hong tung sei ngei ve. Bang hang hiam a cih uh leh note in a kisia thei khaici hi lo. Na pianthakna pen Pasian kammal pana na lak na ngah hi nak leh tua saici Pasian kammal pen kisia thei lo hi te. A kip tawntung Pasian thu tawh a suakthakte na hi uh hi. Tua bang a pianthakna Lai Siangtho sungah i lak i sisial tak ciang tun nuntak nang pianthak ciang tua Lai Siangtho pen a kisia thei lo, a kisia thei lo saici hi te. A mun khat pana i thangah pakhawng tawh saici la i hi leh tuate kisia thei hi. A Lai Siangtho tungtawnin na pianthakna le na nuntakna na kilumdopna a zotin Pasian nasemte i hong samna Lai Siangtho pawlkhat i neih kul ahi ve. Tu teltal tu lua leitung pen haksa lei. Aw, kumpi na pu sem deng kei ci hun mah me. Kei bang tua bang ka ci hun om deng ang hong samte hong samna pen tel sinsen ka hih mana a ki-om ahi. Tua man hi lai-ah Pasian saici, Pasian kammal saici pen i sungah sia thei nawn lo saici tawh kibukta ih manin Pasian thu tawh a suakthakte na hi uh hi, a ci ahi ve. Tua manin ah i nuntakna, i suahthakna, i nuntakna, i kilamna pen Pasian kammal pan ahi ing. Topa'n mimal khat tek thupha hong pia tek ta hen. Hih lai a tawpna tua tawh kisai in ah Lai Siangtho in ah ngupkhiatna hong pia hi. Lai Siangtho pen i tepteh le ling hi lo hi. Sunday school ah zong Lai Siangtho tungtawn ngupkhiatna i pulak kul ing hi. Tua pen tate i pianthakna mah zong na hi hi. Khazih upna, Khazih na upna tungtawnin hotkhiatna na ngah nadingin, Jesu Khazih upna tungtawna hotkhiatna na ngah nadingin pilna a hong pia thei Lai Siangtho na neu tungah kipanin na theihsa thu ahi hi. Cimawte pen a seite a soi ciang ka piangthak hi te tete pa didiang a didian hun kisoi lo hi ci. Ang hi Lai Siangtho ai cia Paul un ah na no tunga na nute na pite hong hilhna kammal tungtawnin, tua Khazih na upna tungtawnin Pasian kammal in ah na neu tunga kipanin nang pen hotkhiatna hong pia khin do cih a khit na theihsa hi ci hi o lele. Tua min maw Lai Siangtho sim inn sungah zong i pawl sesial sialeng tu tungtawnin pianthakna, tua pianthakna pen ei sep a ei hih hi lo manin hong pia pan hong pia hi lele manin i nuntakna sungah hong nungtang a, hong kipholak ing a, Kha Siangtho nasepnate hong kipholak ing a, Pasian thu hong lungngulhsak ing hi. A piangthak taktakten maw Lai Siangtho hong sim nuam ing hi. Piangthak taktakten Pasian kammal hong it ing hi. Piangthak taktakten Lai Siangtho bu a kizuaknak lei hamtang hi. Kei bang lei den hi tun Zolai bek nam nga bang nei. Piangthak taktakten maw Pasian kammal Pasian thu tawh a kibawl lai ute lei nuam hamtang hi. Tua manin a tunin i pulak nop pen a hiam cih leh Pasian kammal mah pulak ni hang. Halleluiah. Pasian kammal mah pulak leh nuam. Zia pan Pasian kammal pulak leh mi a tatuam tengah Kha Siangtho in an na nguan sei hi. Zia pan itna thu i pulak pen cina khat ingin Kha Siangtho lungdam ahih manin ah damna zong piang sei hi. Zia pan itna, Pasian itna thu mah, Lai Siangtho thu mah i pulak tang taktak ciangin i tel loh kalin i kawmam mite pawl leiba teng a kimaisak, leiba teng a loh zo mi pawlkhat te ting pabang nei. Tua manin ah Pasian kammal pulak ni hang. Pasian kammal i pulpit panin ah tu mah tatsat loin soi tangtang tawng. Mimal khat tekin zong Pasian kammal hong kisoite man ngawng man lo ci-in ah sittelin i nuntakna kilamdang sak ni hang. Topan minthanna ngah ta hen. Lungdam ei. Tua ciang i sak tawng in ah Pasian in a thu tawh a humopsa a kammal a sim khate le a sim laite le a simsa mite tungah a zah tampi a hoihna tawh hong tuam ta hen. La i din lam in ah la i sa ing a, tu zawh ciangin ah ken thungetna le thupha piakna nei suk.